aja. Iya, aku kalau main futsal emang abis pulang langsung tidur sampai sore. Oh, ya udah. Iya. Dah. Assalamualaikum. Cie. Udah punya pacar sekarang? Belum, Pa. Masih PDKT. Hebat anak papa. Oke. Ini, Pe. Ya, makasih ya. Emang buat apa toh, Pe? Buat si Odi, dia numpang mandi kagak bawa anduk. Oh. Kenapa, Kang? Mogok. Enggak. Terus kenapa? Anu. Kang Tisna masih gugup ya? Enggak, saya teh mau nanya kalau pom bensin yang deket-deket sini sebelah mana ya? Bensinnya habis. Enggak, saya teh kebelet pipis. Kan rumah Yuli udah deket, Kang. Nanti pipisnya di rumah Yuli aja ya. Nggak bisa, udah di ujung. Ya, cendolnya. Iya, sama-sama. Bur, cang ijo. Bur, cang ijo. Lo berdua kagak usah teriak. Bubur gua udah habis. Mantap jiwa. Lu mau pulang? Iya dong. Iya, gua lupa. Lu berdua udah nengokin Bu Nurmala belum? Istrinya Pak Sopian. Gua kagak kenal, Det. Sama saya juga nggak kenal, Det. Ya elah, lu kan kenal sama Pak Sopian. Iya ya. Situ udah nengokin? Belum. Udah. Udah, Jadi sekarang jalan nih. Ya iya atuh. Nanti berhenti lagi nggak? Ya enggak atuh. Kan udah plong. Yuk. Udah? Udah. Tolong anterin saya berangkat Ke Jalan Rawa Bebek. Ke rumah. Ya Pak Haji, Gimana kabar bini lu? Insya Allah hari ini pulang Pak Haji. Tapi maaf nih, saya nggak bisa ngobrol lama-lama. Mau pulang dulu, mau ambil kartu BPJS buat ngurus pembayaran di rumah sakit. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seger. Di, lu lama amat. Maaf, Beh. Sekalian setor. Gue jadi pengen setor. Masya Allah. Sur, Surti. Iya, Be. Oke, Be. Ada pengaruh ruangan kagak? Ada. Buat apa toh, Be? Siram kamar mandi tuh, gue jengkol. Pak Odi makan jengkol ya. Pat, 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 pat. Lu jangan bengong kalau jalan, hampir nabrak motor gue. Bang ojek ke jalannya nggak bener. Iya, bercanda. Assalamualaikum. Salam. Pur! Tang pulang! Beh, pada mau kemana? Mau ke rumah si Murad, numpang mandi. Lah, emang kamar mandi kita kenapa? Bau jengkol, bekas dia nih. Ya elah, Beh. Biasa juga demen bau jengkol. Duh, Coba aja lo cium sendiri sono. Maaf ya Bang Deddy. Waalaikum. Awas nubruk perutnya. Kopi lu, Jak. Iya. Ini kopi lu, Mot. Makasih ya Pak Haji. Iya. Lu ngapain kemari? Lagi nunggu Bang Sapri, Pak Haji. Bang Sapri lagi beli sampo motor, di sana habis. Iya. Gua kira lu males. Mentang-mentang bos lu lagi repot ngurusin bininya di rumah sakit. Mot, Bu Nur udah pulang? Iya. Barusan tadi si Sopian lewat. Katanya mau ngambil kartu BPJS buat bayar rumah sakit. Tuh lu dengerin. Denger apaan? Bos, lu lagi perlu duit. Lu kerja yang benar. Iya, tahu. Din. Lu baru datang pergi lagi. Iya. Mah, katanya hari ini Bu Nurmala pulang dari rumah sakit. Masa toh, Pak? Iya, katanya sih begitu. Kita besuk sekarang yuk, Pak. Jangan sekarang. Loh, emang kenapa toh? Ya kan Bu Nurmala baru pulang dari rumah sakit. Pasti kan langsung istirahat. Masa kita nengokin? Ya udah deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak Uyuy. Ini saya mau bayar bubur kacang hijau yang dimakan sama Alia sama Mbak Be tadi pagi. Oh, iya Po Uyuy. Ini uangnya. Makasih Po Uyuy. Iya, sama-sama. Mari Mbak Surti, Bang Tajudin, saya mau bayar jajanan yang lainnya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Wara. Sini. Kok duluan kamu samanya? Iya, lagian kamu pakai taksi online, harusnya kamu pakai ojek biar cepet. Ih, bawa tas segede gini gimana mau naik ojek? Iya juga sih. Kamu udah makan kan? Udah kok. Hari ini kamu jadi dinosaurus. Ya, kostumnya lumayan berat sih. Pantesan tasnya gede-gede. Iya, yuk. Lo udah jenguk, Mot? Belum, Bang. Lo gimana sih? Bos lu lagi sakit kagak lu jenguk. Bang, gua kan lagi jagain usahanya. Buat gua lagi butuh duit, ya makanya itu gua kerja. Itu ngapain lu di sini? Iya, ini udah. Ini Pak Haji. Saya balik dulu ya. Iya. Bang duluan, Bang. Ya, Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Salam. Pak Haji, tadi Alia jajan gorengan. Iya. Babe Murad juga? Kagak. Jadi utangnya berapa? Ceban. Babe lu ngutang, oi. Iya, Jak. Tadi pagi jogging sama Alia, tapi lupa bawa dompet. Ini Pak Haji duitnya. Iya. Makasih ya, Pak Haji. Ya, Jak. Ya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ya capek sih, tapi kan seger. Ah, kamu tahu aja. Iya, aku kalau main futsal emang abis pulang langsung tidur sampai sore. Oh, ya udah. Iya. Dah. Assalamualaikum. Cie. Udah punya pacar sekarang? Belum, Pak. Masih PDKT. Hebat anak papa. Engap. Di, mancing yuk. Loh, Be. Saya teh nggak ada duit. Kita bayarin. Kita siapa? Lu sama gua. Oh, ya udah. Untung aja ada yang bayar kontrakan dari pagi. Nah kan, masa begitu aja lu kagak mau bayarin? Kayak kagak punya duit aja lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be, lain kali kalau Babe kagak bawa duit, jangan nurutin Alia minta jajan terus, Be. Jadi ribet, Be, bayar utang jajanan ke sana kemari.